Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang, sinikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Iobahken Menjadi Batu Candi. Si bage nido kelapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Pesalmen bindu 118 ayat 1 soh 2 deket ayat 14 soh 24. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-22-ken si mendok, "Batu si nipitaken kalak si pande mertukang enggo gabe batu candi." Bapa inang, ise oda kibetoh Walt Disney? Sada tokoh si terkenal si mbue kelebihenna, si membaken perubahan mi dunia en, na membakin merbage film marang pe bekas hiburen si bagak deket si terkenalna. Oda ngo mbue membetoh kumerna silsilah kenggeluhenna dos bage karya manang cerita si nibakinna. Ia ipecat sada perusahaan bekasna kerejo, kumerna pimpinen perusahaan kinilai ide si nibakinna oda bagak janah murahen. Tapi penilaian si mencioi ukurna i oda membain ia mendele. Ia membain sada tokoh Mickey Mouse. Janah imo si membain usahana makin majuna. I bas bahasa Pesalmen, nggeluh si Disney bage batu si nipitaken kalak si pande mertukang enggo gabe batu candi. Bapa inang, en boi terjadi kumerna Tuhan memere gegoh deket keluahen mendahi karina jelma. Bage batu candi kenggeluhen jelma iobahken, bage pondasi si membain gegoh deket dasar mi kenggeluhen kalak si deban. Perkataan perpesalmen i teridah mo i bas Yesus. Itiki ia iambongken jelma nterem, janah si kisalibken ia. Tapi keke ngo ia, janah gabe pondasi iman kalak si percaya bana. Mungkin kita pernah kialami bage si Disney i. I penengen ni jelma, nggeluhta oda ne merguna. Tapi mela Tuhan ngo dak tong kibere kekuaten deket keselamaten. Kade mo arti penengen ni jelma i? Ia dak tong menengen kita meharga deket kiubah kenggeluhenta, dos bage batu penjuru. Kerna idi terus mo kita merkarya, deket mengulaken si mende, deket kibanggaken kelebihenta. Mula pe dunia mengambongken kita. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Tuhan ngo dak tong kibere gegoh deket keluahen bakune pe si masa banta. Bagi mo renungenta sedari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken be aka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, bapa inang enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.